Savior shining light to the nations, a shining light to the peoples of the earth, till the whole world sees the glory of your name. May your pure light shine through us. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Faafetai i le Atua. Viia le Atua tatou lalo mai lalo. Faafetai i lau faaili. Faamafaufau lava i lenei taeao o laulele fai atu ia oe po o a mai. Leaga o oe o le atalii ma le afafine o le Atua. Amene. Praise God. E le o faatamala le Atua i taimi uma ma aso uma o le tatou ola. Ala na ou fia usu i pese lea. Ae tago e sue lau tusi i le Mataio lea e 23. E le o le tatou mataupu lena. Ae se i tau faamatala atu le mea lea. Le Mataio lena e 23, o le fuaiupu e 9. Taua ia o nai mea ia e faatonu e Iesu i i. Tatou faitau faatasi lea o le fuaiupu e 9 se i fagata mai i le 12. Faamolemole, faitau. Aua foi ne i tou taua se tasi i le lalolagi, o outou Tama. Aua e toatasi loa outou Tama, o i le lagi ia. Aua foi ne i taua outou aoao, aua e toatasi loa outou aoao, o le Keriso lea. Aua ne i sili ia te outou le fai lea ma a outou auauna. Se faamaualuga o ia ia te ia, faamaualaloina ia. A se faamaualalo ia ia te ia, faamaualugaina ia. Amen. Manaia ia o le mea lea na mafua ai ou nofonofo au. Ua ou faitauina le Afioga a le Atua. E i ai nai mea faigofie faapea e fesili ai lou mafaufau, pe aisea? Fai mai aua ne i taua se isi, ae leai ma se isi o tatou e leai sona tama. Amene. A lea ua faamatala mai i le pese lea na tatou usu nei, se finagalo o ai ua fai ai oe ma au ma tama fai. Ae liliua le tama fai, ua aveese mai oe mai lou tama sa e soifua ma e ola mai ai. Amene. A. Amen. Ua e tama i le na mavaea oe. O tatou o tagata na vaetama i le Atua e ala ia Keriso Iesu. Amen. E tasi la le tatou tama, mea lea ua fiafia lava e aua foi i lana totonu o Ekalesia, so o se mea lava ua tele na faalagi pea ia tagata o le tama. E iu lava pe ua sili atu le tagata lena i le mafaufau o le tagata nai lo le Atua. Ua faapea leitioa foi a fai mai Iesu, ai se tele lona alofa i lona tama po o lona tina, ae itiiti ia te ia, e le aoga. E le faapea la la tatou le alolofa i o tatou matua. Amene. A, alofa pea i ai, ae ia sili lava le Atua. Amene. A. Amen. Lena o, o tilotilo lava i ai o faapea, oh, o le, o le mea lea e mafua ai la na, na fai mai ai Iesu, aua ne i taua se tasi o se tama, aua foi ne i taua se isi o se aoao. Amene. A. O lea e i ai le tatou tama i aso uma lava e le o vaaia e tatou. O lea foi e i ai le tatou aoao i aso uma lava. Amene. O Iesu. Faafetai la i le Atua i Lona agalelei mai ia te i tatou o mafaufau. E fia talatalanoa lava faamalosi o mafaufau i le Atua i se upu e faamalosia ai tatou. O talitonu, e le o oe se tagata o toe oge i le Afioga a le Atua. Fai mai a le tusi a Paulo ia Kolose, Ia nofo le Afioga a Keriso i totonu ia te outou, ia tele lava. Amene. A. Ina ia mauaa outou, ma ia fua mai ai le alofa o le Atua ia te outou. O oe la le tagata o le Atua, e le toe tau faamalosia oe, pe toe faatonua oe i se tala a le tagata, e faatonu lava oe i le upu a le Atua. O le tatou mataupu la i lenei taeao e maua mai i le tusi a 2 Peteru e 3. 2 Peteru e 3 fuaiupu toeitiiti a alu uma ai le mataupu lea. Aua e Te iloa e talafeagai lava lenei mataupu ma le vaitau lenei ua tatou i ai. Ae ua aumai e le Atua ia tatou aoaoga e ala i Lana Afioga, ina ia faamafanafana atili o tatou loto, ina ia aua ne i femoumouai lou mafaufau, aua foi e te fefe. Amene. A. E foi le isi fuaiupu o le pese lea na uso nei, ta te le toe fefe ai, lenei ta le toe fefe ai ae nau alofa ia te oe, o le Atua lea. Ua alu i ai o tatou loto e pei o le tala a Peteru fai mai, e le o vaai atu i ai se isi, a o lo o alolofa lava ia te ia. O lo o tatou alolofa i le Atua. O lo o tatou alolofa i le Alii o Iesu i aso uma o lo tatou ola. Aua foi a tatou mafaufau i lona liliuina i tatou e fai ma tamafai, sa ia faatau tatou i le toto paia o lona Alo o Iesu Keriso. O oe la le tagata, afai e te tago foi le taumafai e fau lou mafaufau faapiipii i lou tama i taimi uma lava pei o tala a Iopu, fai mai tala a Iopu, faamasani ma le Atua e te filemu ai. Ua e faamasani i se isi, o le mea la tupu i lua masani na, ua i lua faamasaniga na, la lua uo. La avea ma se pele iā oe. O le a e fiafia e mafuta i ai, o le a e fiafia e talanoa i ai. Amene. A. E le o toe mamao le Atua mai tatou, o lea e i ai ia te tatou i aso uma o lou soifua ma le tatou ola. E fememeai tagata uma latou te le iloa le Atua, a o oe tagata o le Atua. Amene. Ua pupula mata o lou agaga, ma ua e iloa le silisili ese o le Atua i lou olaga. E te le toe popole se mea. Te le toe popole foi faamai e o faamalosia nei ma taumafai e faamalosi tui. Pau lava le mea o te pupula foi ai nā mea, aua le alu i ai lou loto. Ae alu lou loto i le Atua lea tatou te auauna i ai. Alu lou loto i le Atua e sili ona alofa ia te oe ma au, ma tatou uma lava. O le faamoemoega lea o tatou tagata, fai mai tala a Paulo sa fai i tusi o Korinito, e tumau mea e tolu, o le faatuatua, faamoemoe ma le alofa. A o le sili o nā mea, o le alofa. O le alofa na faale-Atua i totonu o le loto o le tagata, e mafai ona faagaoioia le faatuatua i aso uma o lou ola. O a mea e lapopoa atu le vaai a le lalolagi, e nai tamai mea iā oe, pe a faaola lou faatuatua e pei ona lauga soo ai nisi foi o tatou e laugaina le upu a le Atua. E galueaiina ai le alofa le faatuatua, o le alofa foi e tosoa oe i le mea o lo o e faamoemoe i ai. E tusa o a mea e luia lou olaga, e te vaai sao ai i le mea la e te faamoemoe i ai. E aumai ai foi le malosi i lou loto pe afai e fai filifiliga oe pe a e fetauiai ma mea le aoga ma le vaivai o le olaga lenei. Amene. A. E mafai ona e tu nofo ma e mafaufau, o le a le aoga o le mea lea i lou olaga, o le a o fea o mea ia e malosi atu. E sili lava le Atua i mea uma. Fai mai le Atua e leai se isi la te tutusa. E sili ese le Atua i mea uma lava. E le tutusa le Atua ma le tagata. O le va na i ai ina, leaga na fai taua e le Atua. Amene. A. O ia o le fuafua o mea uma na ia faia le tagata mai le amataga, na ia tausi le tagata, faatonu le tagata, e ui lava ina sese le tagata, ae alofa pea le Atua ma taumafai ia manuia le tagata, aua e le finagalo le Atua. Te iloa le faamoemoe lena o le Atua, e le finagalo ia fano tatou. Amene. A. O ai tagata la e o i kengi, black power, monga mobs, e alofa i ai le Atua. E pau lava la le mea o le a le mafai ai ona ola, ona o latou te le o taliaina le avanoa, le faaolataga ua saunia e le Atua mo le lalolagi atoa. E le faataua i ni tupe. Amene. A. Na ona e talia i lou faatuatua, ma e tago i loa e atiae le lua mafutaga ma le Atua i aso uma lava. Aua e faifai oti lou tamā, oti lou tinā, a o le Atua, e faavavau le Atua. E mea na e ala ai na pese le faisalamo mai, e lelei Ieova, vivii ia Ieova aua e lelei o ia, e faavavau lona alofa, e leai ni ona tausaga, e leai ni ona aso. Aleluia! E pule i tausaga ma aso, e tutusa ia te ia le afe o tausaga ma le aso e tasi. Fai mai la Peteru i ina, le au pea le, ou te tusi atu ia te outou lenei tusi e lua, o ia tusi, ou te faamafanafana atu ai i o outou loto faamaoni i lou faamanatu atu. O le feau lea aumai e Peteru ia tatou o se feau faamafanafana e ala i lona faamanatu mai. Ua oo mai faigata e le o lilo ia oe, sa muai faailoa mai e Iesu, sa muai faailoa i lona soo, i ona i le au aposetolo. Ua leva ona valoia mai e le Afioga a le Atua le agaiga o le lalolagi ma le olaga lea tatou te i ai. E le o se mea la e fou ia te oe le tagata o le Atua e le faateia ai oe. O lona uiga o lena faamafanafanaga le upu, ou te faamafanafana atu ia te outou i o outou loto faamaoni i lou faamanatu atu. O le faamanatu e mafai ona e toe lagona ai le taua o le mea. Fai mai, o le uiga o le mea lena, o le faamanatu atu, faamafanafana atu, tusa o se upu e faalaeiau. E faamalosi ai lou loto, e fafagu ai tatou o tagata ua valaauina i le Atua. Ia lelei a'ia'i o tatou loto ma ia tatou ola faamaoni. E leai se isi e iloa atua le loto o le isi tagata. Na o oe lava e te iloa oe. Amene. Amene. I le tagata poto la ma le tagata na te lagona le alofa o le Atua, e nofo ma vaavaai ma mafaufau po o fea la e agai ai lona olaga. Amene. Po o fea la e tele agai ai lona olaga, a o nofo ai i le lalolagi lenei. Ua faamanatu mai e le aposetolo ina ia tatou toe manatua timaiga upu faamalosi a lo tatou Faaola o Iesu, ina ia toe foi ai tatou i tua i o tatou mafaufau, ina ia manatua i nā upu auā la e teu i totonu i o tatou mafaufau, upu o le Afioga a le Atua, na mua'i fai mai ia te i tatou e le au perofeta, ma poloai ai le au aposetolo a le Alii, lo tatou Faaola o Iesu. Ou te manatua tala a Iesu na fai i le ausoo. E fesili atu le ausoo pe oo mai afea le gataaga, o le a se faailoga o ia mea pe a tutupu ae mai Iesu, ia outou, ne i faaseseina outou e se tasi. O le uiga o tusi nei e lua a Peteru, ona fai mai Peteru, o le a omai tagata tauemu. A e faalogo le gagana lea ua tupu i vaitaimi nei, ua maomao ese lava tagata ma le Atua. Amene. E oo i tagata la e ta'u tagata lolotu, tagata o faifeau la e lauga, ua pei e malosi atu mea o le olaga i le Atua. Amene. I o latou lava mafaufau. A o oe o tagata o le Atua e tatau ona toe atia'e lou mafaufau, ia e iloa ua faailoa mai e le Alii o Iesu ia te oe, ua muamua ona iloa i tatou o lenei mea, na e sau ai totonu o le tatou Tusi Faitau. Latou te savavali, e o mai i ona po, i ona aso e gata ai o e tauemu, latou te savavali e tusa ma o latou lava tuinanau. E faapea mai foi latou, e lē toe afio mai le Alii Faaola o Iesu. O la ua saua le faalogo, la e lava i ai tagata o la ua pei o fai o se finauga, faapea ua mavae le afio mai o Iesu. Aisea? Fai mai tala Peteru, auā e le mananao latou ia latou iloa lena mea. E iu na fesiligia ai tatou fai mai o i fea o i ai le upu na folafolaina ai lona afio mai. Auā talu ona momoe le augatama, ua tutumau pea o mea uma talu ona faia mai le amataga, tumau. Leai, onosai pea lou faatuatua. Amene. Manatua o le faatuatua e tau te savavali ai. Lea tautala i ai le aposetolo o Paulo, o le faatuatua, o le faalagolago i mea ua faamoemoe i ai, E te savali i mea e le o vaaia. Amene. Ae le o mea e tino mai, auā o mea e tino mai, e gata mai. Ae ia faamalosi lou faatuatua i le Atua. Aua te palaai, aua te fefe. O le tagata na e faia mai tala, o le tagata foi pei o oe. Amene. O le tagata e pei o tatou. A ua latou omai, e omai faaleiloga i totonu o le faaolataga, ma latou aumai tala faapea e pei ona valoia le Tusi Paia o aso e gata ai, e oo ai aso faigata. E toe o ese ai isi tagata mai le upu o le faatuatua. A o le aiga o le Atua, o te manao ia atiae le lua mafutaga ma le Atua. Pei o tatou faalogologo i le vaiaso ua tuanai, sii i luga lou tulaga. Toe sikepu agai luga. A oo ina maualuga lau alu, e leai ma se mea e lilo i lau vaai. Amen. A e tu i luga o le nofoa, pe te oso i luga o se mea maualuga, e te vaai agai i lalo i tagata. E faapena pe afai e te tago e fau le lua mafutaga ma le Atua. Aua te toe tauaisi i le Atua, o la ua aumai e le Atua mea uma fai mai o sewa ia Keriso le tagata fou ia, ua mavae mea tuai, ua faafouina mea uma, o mea uma foi e mai le Atua ia, e aumai le Atua le loto fou, le malosi fou, le onosai, e aumai e le Atua le faapalepale, e aumai le Atua le talitonu i lou loto. Amene. O mea uma e aumai e le Atua ia te oe. Le poto ma le atamai e aumai e le Atua. E atiae lua mafutaga ma le Atua na avea lea oe ma tagata fiafia, e olioli. A o vevesi le lalolagi, e tatau ona e fiafia pe a e vaai atu i faailoga ma mea o tutupu, e tatau ona e olioli ua toeitiiti lava o tatou feiloai ma le Alii o Iesu. E le o toe mamao. Faaleaogaina e tagata nei na fesili faapea, o i fea o i ai le upu na folafolaina ai lona afio mai? Auā talu ona momoe le augatama, ua tutumau pea o mea uma talu ona faatoa fai. Auā foi latou te le mananao, latou te mananao ia lilo le mea lea ia latou, ia latou le iloa lea mea. Aua ne i latou iloa le ia folafolaga a le Atua e ala i le afio mai o Iesu. Vaai fai mai sa i ai le lagi anamua, o le lalolagi foi nai le moana lea, ua faatumauina foi le moana, ona o le afioga a le Atua. O lea mea foi sa faaumatia ai le lalolagi tuai, ina ua lofia i le vai. Ae te iloa oe lea fai mai Tusi Paia, o le lalolagi tuai na lofia i le vai, a o le aso o le Atua, le aso o le Alii o Iesu lea te faatali ai, o le a faaumatia le lalolagi i le afi. Aua ne i avea oe se tagata foi lele nofo ma tilotilo seiloga e vaai atu i le lagi fou ma le lalolagi fou. E faapea le mea e fai e le Atua, e pei o le emo o le mata. Amene. O le lagi fou, a o le lagi nei ma le lalolagi ua tuu ona o lea lava afioga, ia taofia mo le afi i le aso e faamasino ai ma fano ai tagata faalemata. Lea te nofo ai totonu o le lalolagi. Le lalolagi ma le lagi lea i ai nei, o le a susunuina i le taimi o le faamasinoga a le Atua. Aua ne i galo ia i tatou le mea lea e tasi, e tusa i luma o le Alii i le aso e tasi, tausaga e afe. O le afe foi o tausaga, e tusa ma le aso e tasi. Peitai o le Atua, o la e ua faapea tagata ua faatuai mai le mea na folafolaina e le Atua. Pei ua taupeloina le Atua, ma latou faapea ailoga e tupu. A o le Atua, ma lona faimea tonu, e le o lavea i totonu o le polokalame ma mea ma fuafuaga a le tagata ola. O le mea foi lea e faataua ai ia le faamalosi i le taeao lenei, ua faamanatu mai e le Afioga a le Atua ia i tatou, O tausaga e afe e tusa ma le aso e tasi i le Atua. O le Atua na te le faagataina se taimi ma se aso. Aisea? E pule i aso. E leai sona amataga, e leai sona gataaga. Ae ese le tele o le mea nei na e mafua ai ona faatuai mai. Te iloa ua tatou i ai i le taimi ua amata ona loto vaivai tagata. Amene. Ua amata ona loto vaivai tagata. Faigofie ona loto vaivai pe a mavae atu tausaga ma oo mai le le solo lelei o le lalolagi. O lo o molimau ai le Salamo e 90 sa tusia e Mose, ae foi sau ai a upu ia, e tutusa i luma o le Atua le aso e tasi ma tausaga e afe. E tatau lava ona ofo lou loto i aso uma i le Atua lea e te auauna i ai, o le Atua na te silafia le taunuuga, na te iloa le iuga mai le amataga o se mea. O nisi taimi na e tatou te nofo ma mafaufau i le poto o le Atua, le atamai o le Atua ma le faiga i le Atua o mea uma. Peitai aua ne i o tatou faapea ai, o loo i le Atua le faatapulaaina o i tatou. E le faatapulaaina e le Atua. Fai mai ua ala ona faatuai mai o ia, leaga e le manao e fano se isi. Tusa mai foi e talanoa ia Peteru agai taimi o sauaga. Atonu o tagata ia sa faasala i faasalaga, sa oi o latou loto e fia saoloto, fia maua se saolotoga. Ae sa faatalitali le Atua, leaga e le manao le Atua e fano se tagata. Ae i ai le tala faapea Iesu a le faapuupuuina aso nei, ailoga i ai se tagata e faaolaina. A o le faamalosi mo le aiga o le Atua, ia malosi lou loto. Sui le mea toe faasaga i ai le au o lou mafaufau. Faasaga i le Atua i aso uma o lou ola. E le na o mea e te manao ai faatoa e oso lea i le Atua. Amene. Atiae le lua mafutaga ma le Atua, o siitia foi na o lou tulaga i luma o le Atua. Faasaga i le Atua i aso uma, pei o le faamalosi foi a Paulo. Fai mai Paulo ia, ia outou loto i mea o i luga. Saili i mea i le lagi o lo o i ai Keriso. O le Atua e matua atoatoa ma mautinoa ana folafolaga, e le mafai ona faamutaina mai e le Atua ana folafolaga i se taimi. Atonu e tau te faatali, faatali, faatali faapea ailoga e moo. Ae te iloa le mea e le faagataina ai e le Atua ana folafolaga, aua e faavavau lona alofa. E manao ia tatou mafuta fiafia i le mafutaga e faavavau a tagata faatuatua uma ma le Atua o le o lo o faatuatua i ai tatou. O ia o le na valaauina i tatou, ina ia tatou foi atu ia te ia, tatou o atu ia te ia ma o tatou loto atoatoa. O le Tulafono na lea na tau e Iesu i le tagata foi lea na fesili, po o fea le Tulafono e sili. E se manaia o le mea lea, alofa i le Alii lou Atua ma lou loto atoa, manatu atoa, malosi atoa, le agaga atoa. Po o le a lau mea e fai, tuu i ai atoa lou malosi. E iloa a faatonua se isi alu e fai se mea fai atu e ese lava pe e le lava. E mafai ona ou fai atu e, shh, malolo. O le uiga o le tala, ia e auauna i le Atua i lou malosi atoa, po o le lauina o mea faaili. Amene, a? Tuu atoa i ai lou atoatoa. E te le o vaaia le Atua ae la e silafia oe e le Atua. A o lou loto e mafua ai ona atoa lou tagata ma mea e te faia i luma o le Atua. Ua faamaonia e Peteru ma tau pepeloina i latou e Peteru, tagata ia na omai tagata faitio, ma faamatalaina i ai e Peteru o le mea lilo o le Atua, ua leva lava ona fuafua e le Atua. Le mea o la e tele na lilo tagata, a o oe tagata o la e fesootai ma le Atua. Amene. A. Aleluia. Aleluia. Praise God. E le mafai ona e toe fefe, na lou nofo faatalitali. E le na ona nofo foi la ma faatali le afio mai le Alii Faaola o Iesu. E tatau ona tatou nofo ma tatou iloa e i ai le mea taua e tatau ona tatou faia. E i ai le galuega taua e tatau ona ua tuuina mai e le Atua tatou te faia. Vaai ane i ou autafa, vaai totonu o tatou aiga, vaai tagata o faaletonu ma faavaivai. Fai ai, te iloa, manaia Peteru o lea e foi o ana faamafanafanaga. A o tatou, e pa i le ote toe akili ai ngā a. Ua akili ai ngā alu ese tagata, e aumai e le Atua auala ia tatou. Ina ia faamalosi o tatou loto i aso uma. E tatau ona tatou faia le galuega na valaauina ai tatou e le Atua, ma tatou talitonu e toe afio mai lo tatou Alii Faaola o Iesu, e tusa ma ana lava folafolaga, e afio mai o ia. O faapei lou loto i lenei taimi? O e talitonu i folafolaga a Iesu, e te talitonu e toe afio mai le Alii o Iesu. O aso o Noa, na faaumatia, pau lava o le faatusa e Iesu la e fai. E pei ona po nei faapena ona po Noa. Ona po Noa sa fiu Noa e lauga, o mai fau le vaa. Alaga fau le vaa laga e oso i totonu pe a sau le lolo. Amene. A. Ae fai atu ae sau tali a tagata mai la e maualuluga mauga, la e maualuluga laau. Ae fai mai na ua talai e le Atua punavai. Ua leva ona fau le vaa o Noa. Fai mai i faamatalaga masalo pe 120 tausaga o fau le vaa. Ae na ua oo lava i le taimi o le Atua talai ai punavai uma lava o le sami, le lagi, ma vai i uta le eleele, fai mai gafiu e feausi. A na o latou a na o Noa lona toalua ma lana fanau, na tatala e le Atua le vaa ae fausofi ai totonu. Le taua o le ola usitai i le Atua, ma atiae le mafutaga ma le Atua i aso uma. Amene. A. E le pepelo le Atua e tusa ma ana fuafuaga, ma ana folafolaga ua fai mai ia te tatou. E tatau lava ona tatou nofo faatali ma le loto naunau i le Atua, e alofa i le Atua, ae alofa i le Atua, e te alofa i tagata uma lava. Amene. A. E le faapito lou alofa i le tagata na e nofo i ou tafatafa, i le tagata tou te aulotu, tou te lolotu faatasi, leai e te alofa so o se tagata. E te alofa i so o se tagata. E te alofa i ai e pei ona alofa mai le Atua iā oe. Alofa i tagata e pei ona alofa mai le Atua iā te oe. Alofa i ai ma faamafanafana i ai. I aso o Noa na faaumatia ai laueleele i le vai. I le afio faalua mai o le Alii o Keriso o le a faaumatia le lalolagi i le afi. Taga faamaulalo tusi ia e te alu e sue le fale ma e faitau i ai. E fai foi ma mea e mamau e faamaonia ai le mea lea ou te fai atu ai. O le Faaaliga e 19, 20. Faaaliga e 20, fuaiupu e 10 15. O lo o faatali pea Iesu e tusa ma le faatuai. O lo o faatali pea ina ia toatele ni tagata agasala o le a salamo ma liliu atu ia te ia. Taua e Evi i se isi aso, lea pe sao lou mafaufau. E faataoto i mamoe 100. Amene. A. Se i alu foi le leoleo mamoe sue ona faapea e 75 mamoe la ua le iloloa. Ae tasi ia. Ae 99 la e ai ai. O e faitaua le alofa o le Atua ia oe. Na ou nofo i le isi aso fai lau tala faapea, Tusa pe na o au le tagata agasala e amiotonu uma le lalolagi, e maliu ai Iesu mo au. E afio mai ai Iesu e maliu mo au, le tagata agasala. I le vaitau lenei, e ui lava ina tatou iloa ua latalata lona afio mai, a o lo o faatali pea Iesu ina ia toatele ni tagata agasala o le a salamo ma liliu atu ia te ia. E le tatau ona tatou nofonofo ma faatali ia Keriso i lona toe afio faalua mai. E tatau lava ona tatou tapena i tatou, sauni i so o se taimi, ma tatou alolofa, faasoa atu le upu o le talalelei ma le faaolataga i nisi o tatou uso a tagata. Ae tatau ona moni o tatou loto. Ke iloa le loto o le tagata, o le mea pito i sili na faaoleole. Amen. Te iloa lelei le faaoleole o lou loto. A oo foi la na e tago e fau lelei lou loto i le va o oe ma le Atua, e te iloa lelei ua toa lou loto, ua tele lou loto, ua avea oe ma tagata atoa i luma o le Atua. Ua mausali lou loto, ua avea oe ma tagata e loto faamaoni i luma o le Atua. E le tatau ona faamaoni na o ni tagata se toatolu pe toalua. Amene. E tatau ona faamaoni uma tagata. Tagata o la ua valaauina e le Atua. Mai loa o lea e tapena mo le afio mai o le Alii Faaola o Iesu, leaga e le faia e le tagata le faamasinoga. Ma ae faalogologo nei i molimau o mea oti. Molimau, molimau lava faapea, ua i ai o ia i aao o le Atua. La ua i aao o le Atua. O isi tagata faapea, ia alofa le Atua ia maua sou nofoaga mau i le lagi. Na ou faalogo foi i le isi tamaloa faapea, o la ua i ai lou nofoaga mai Iesu e tele mea e nonofo ai tatou i le maota o lona tama. E tele, ae le soona nofo ai se isi. Ah. Amen. Na o oe a le tagata e te masani i le Atua, e te alofa i le Atua, ma alofa mai le Atua ia te oe. Te iloa fai mai tala le Tusi Salamo, a fiafia Ieova i lou loto, i le tagata, na faia lea Ieova o le leleiga ma ia ma e ita mai iā ia. Fai mai a, a fiafia foi Ieova ia te oe, ma ia e fiafia iā Ieova, ona faia lea e ia o le mea e manao ai lou loto. O le tasi lena mea la e taumamao ai le tagata ma le Atua, o mea la e manao ai lona loto. Ae fiu alu saili e le maua. Ae faigofie ia o le auala lea, fiafia iā Ieova. Fiafia le tagata iā Ieova ona faia lea e ia. E le faapea a e fiafia iā Ieova na te i lava lea ua e lavelavea ane ai i mea na e te manao ai. Leai e faia e le Atua pei o molimau a le Tusi Paia. Aleluia, praise God. Ma ia saunia oe nei taeao, e le faapea na o nei. Sauni aso uma. Sauni aso uma. E te ala ai i taeao uma ma e manatua le Atua, ma e faafetai i le Atua, ma e talanoa i le Atua. Feoai ma le Atua, fai mai Mika iā Iuta, Iuta. E le o se lafu mamoe tele e ave faalelei ai outou ma le Atua. E le avea foi lau ulu matua e totogi ai lau solitulafono. Pau le mea manao ai le Atua, ia fai le amiotonu, naunau le alofa, feoai ma le Atua ma le loto e faamaulalo. E le o fai mai Tusi Paia e feoai le Atua ma le milionea, pe feoai ma se tagata maualuga, po o ai ituaiga tagata pe maualuga le tulaga o le aiga. Ae a e tago e saili le Tusi Paia, e feoai le Atua ma le tagata e faamaualalo lona loto. O le faamaualalo foi o le loto o le tagata na te faasili ai le Atua, na te faamuamua ai le Atua i mea uma lava. Lea e taua foi i le tusi lea a Mataio na ou faitau atua i le amataga. Se faamaualuga o ia ia faamaualaloina. Leaga na tautala Iesu i ona tagata, a outou o i faiga-ai, aua tou te o taooto i mea sili. E le o tofiga, a o le ola e atiae le lua mafutaga mai Iesu. Le a le tele o lou taimi e te tau faaputu ai oa le olaga lenei? A o faaalu lou taimi, e atiae ai lou olaga ia e pei o le Alii o Iesu. Amen. Atiae o tatou olaga ia pei o le Alii o Iesu i aso uma. E le mafai e le fili ona faatoilaloa lou aiga. E fiafia i aso uma. E maua le upu faamalosi i aso uma. Leaga la e atiae le lua mafutaga ma le Atua. E aumai e le Atua le tali o mea uma e manao i ai lou loto. E le faatuai mai le Alii i le mea na folafolaina mai. Faapei o le manatu o isi i le faatuai, ae peitai ua onosai mai lava o ia ia i tatou, ona ua le finagalo ia fano se tasi, a ia oo uma lava i le salamo. Atonu o le manatu o tagata i le vaitaimi lea o Roma sa faasalaina ai ma sauaina ai tagata kerisiano, le iloa po o le manatu o le auvaega lena faapea ua tuai mai le Atua. Ua le lavā faasalaga la e faasala ai latou, ua le lavā tali, ua latou fia maua se faaolataga, fia saoloto o latou loto. Ua pei peiseai le latou vaai ma o latou lagona ua faatuai mai le Atua. Peitai e le faatuai mai le Atua, ae ona o Ia o le Atua e alofa. E manao pe te salamo anei i le taimi lenei, e pei lava o tausaga e afe na ua e salamo ai i luma o le Atua. O le faalavelave, tatou te le iloa le taimi e afio mai ai. Sau e pei o le gaoi ne i te i ua e nofonofo faapea se i latalata lona afio mai e salamo. Amene. Ae te le iloa le taimi. Mea na na fesili ai Tesalonia ae fai mai tali a Paulo, o aso ma tausaga e le aoga ia te au ona fai atu ai ia te outou auā o le afio mai o le Alii o Iesu, e sau e pei o le gaoi i le po. Atonu o lo o solo lelei lava lou mafaufau ma e fiafia i au mea na e fai. O lo o fiafia lou tama talavou i mea na e te fiafia lava i ai. A o se toe faamanatu, ia nofo pea i le lalolagi, a ia ala lou mafaufau. Ia fafagu lou loto i le Agaga Paia o le Atua, ma ia iā oe le matau i le Atua. Amene. A. O se upu faamafanafana lea mo tatou, ina ia tatou iloa ona tapena i tatou ma saunia i tatou, a o la e faatali Iesu. E leai ma se taimi o faapea mai Tusi Paia, toe fia ni aso tapuni le avanoa ma le faaolataga o le alofa tunoa. La e faatali pea le Alii alofa. E ui i se alofa matua, e ui i ana apoapoai matua, ae a oo mai le taimi e te le i alofa ia Iesu, e leai lava sou avanoa. Amene. E leai lava sou avanoa. E le tatau ona tatou nofonofo ai pea ma tatou pei o le tagata la e faaluelue i le paolo i luga o le nofoa faalue. Ua tatau ona ala lou mafaufau. Tu i luga e fai se faiga. Amene. Le vevesi o le lalolagi lele ua ua amata ana vevesi atu i le tui. Tele i o faifeau au faalogologo ai o tauleta pe le leitio. Ona fai mai o le tui o le auala ua saunia e le Atua faaola ai o tatou tagata. E le faaaoga e le Atua se tui. A o taimi ou te nofonofo ai lou mafaufau, e tau ai lou mafaufau i tama o Saita, ina ua fau e Nepukanesa le tupua, ma fai le sa i le vavau, fai mai a tā laau pese, omai e ifo i tupua. A o tama o Saita, e le i ifo. Fai mai le latou tala, pe sau lo matou Atua e laveai matou, pe le sau foi, ae matou te le ifo lava i le tupua. Ae te iloa oe, na laveai ai le Atua. E le laveaia se pelu, se uatogi, po o ni mea tau. A o le upu a le Atua o lo o i ai le mana. Le upu a e ola ai, ua mausali lou olaga. Ua sefe oe i luma o le Atua. Ia aemaise o Iesu, na laveaiina i tatou, o le aso lele, o le aso lea o le faamasinoga a le Atua i le lalolagi. O lo o faamatalaina foi i le tele o nisi vaega o le Afioga a le Atua, ia le afio mai o Keriso, o le afio faalua mai o Keriso, o se mea e faafuasei ma matautia mo i latou e le o sauni, e le o tapena. Amene. A o oe le tagata o le Atua, tagata la e i taimi uma, tatalo i taimi uma, e tuu le loto i le Atua i taimi uma. E te iloa le Atua e le o mamao. O le te lua talanoa ma le Atua i totonu o lou fale. Amene. Mea na ala ai fai mai Tavita, tasi lava le mea ou te manao ai, ia ou nofo i le fale o Ieova i aso uma o lou ola. Ia ou vaai atu ai i lona matagofie. Ae fai mai ia Tavita lea i lana leoleoga mamoe, na mafua ai ona ia tusia mai le Salamo 23, fai mai, e ui lava ina ou savali i le vanu o lato le oti, ou te le fefe i se mea leaga, auā o oe ta te faatasi ma au. E le o fai mai, auā o oe na e te latalata mai ia au. Auā o oe ta te faatasi ma au. O lou mafaufau e aumaia le Atua ma lua faafesagai i aso uma o lou ola. Amene. E leai ai se mea e te popole ai, ma ia mulimuli le agalelei ma le alofa o le Atua i aso uma o lou ola. Mai Tavita, ou te nofo i le fale o Ieova i aso e tele lava. O a mai le atinaeina o lou olaga? O a mai le tuuga o lou taimi i le Atua? Amene. A e le o se mea foi lele faapea e te manatua le afio mai o Iesu pe a e mafaufau pea i ai. Ae a faapea e ese mea la e te mafaufau i ai, ese mea la e faaalu ai lou taimi. Amene. A e te le manatua lava. Fai mai Iesu, e mafai ona maua e le tagata le lalolagi uma ae maumau lona ola. Ae a e galue mo le Atua ma tuu lou ola i le Atua, e te le o iloa atua Iesu, ae tuu pea i ai lou ola i lou loto faatuatua. O le uiga lena o le tala a Paulo. O lou ola ua ia Keriso, o lou oti, o lou manuia lea. Tuu lou ola i le Atua, tusa ua e galue o oe o le tagata ua oti, e le toe faia sou loto. E le toe faia se manaoga o oe, ae ua e ola, e te ola usitai mo le Alii. E te ola alofa i le sa alofa mai ia te oe. Na muai alofa mai. A o usu pese na o te alofa ia Iesu auā na ia muai alofa mai. E leai se isi o tatou na alofa muamua i ai. O le faataitaiga o le mea e ese faigata o le mea lea o le alofa muamua mai o le tagata ae alu ese ai. Amene a? Ia, te iloa lava la faataga e le agaga le mea lea o fai atu ai. Ae alofa, ae tama, ae fai se teine, e fai se lua mafutaga faaleulō, na iloa loa lea o le teine, ua alofa le teine ia oe. Ae a e toe tuua le teine, ua faigata leaga o oe na e muai alofa. Amene. A. O le mea lena e ala ai ona fai mai le tala a Tusi Paia, le Tusi o Faaaliga, Toe foi i lou uluai alofa, le Ekalesia. Amene. Foi i lou uluai alofa. Toe fai au uluai galuega. Galue mo le Atua. Faaalu lou taimi mo le Atua. A o e i ai i le lalolagi nei na e sau i se mafuaaga. Amene. Se mafuaaga na aumai ai oe e le Atua. Ia avea lou olaga se olaga e faailoa atu ai le Atua. E tatau ona mausali lo tatou ola faatuatua. Pe iloa fai mai tala a Paulo, o lea ua faaiu atu le faamafanafanaga i le upu a le Atua i lenei taeao. Timoteo, a ia iloa e oe lenei mea o aso e gata e oo mai ai aso faigata. E i ai tagata e alolofa ai latou ia te i latou, O le a o a latou e fai le latou amiotonu. E i ai foi tagata o le a toe o ese mai le upu o le faatuatua, lona uiga o tagata sa faatuatua, a ua o ese. Ua le o toe alolofa i le Atua, a ua alolofa ai latou mo latou. O e faaalu ea le tele o lou taimi e faaputu ai mea le aoga ma le gata mai o le lalolagi, po o e tauivi e atiae lou olaga ina ia e maua uiga ma amioga a le Alii Keriso Iesu. O se mea manaia lea, o se mea malosi foi. Auā a amio uma i tatou uma i amio e Iesu ma uiga o Iesu. Amene. Ia, o fea le mea la a oso mai ai le mea e pisa ai tatou? O fea la a sau ai le feeseeseai? Fai mai le fesili a le tama o le aposetolo Iakopo, mai fea taua mamisa o lo o ia te outou? A. Fai mai e mai manao leaga la i totonu o outou loto. Tatalo i le Atua ae sese manaoga ma tuuinanauga la e tatalo ai. A o le faamalosi mo i tatou le aiga pele o le Atua. Alofa i le Atua. Mai Iesu afai alofa mai se isi ia te au, e tausi mai au poloaiga. Mai Iesu e alofa mai foi lou Tama ia te ia. E omai foi maua ma lou Tama, matou te nonofo faatasi. O e iloa ea o le alofa e faavae ai se mafutaga lelei. O le alofa e faavae mafutaga i tatou ma le Atua. E iloa lelei oe le Atua a e alaga atu, e mafai ona liliu mai ona fofoga, e mafai ona faapea mai le Atua, o au lenei. Pe afai e te alofa i le Atua, aua afai e te alofa i le Atua, ona e aveesea lea o le upu vale ma le tusitusilima. O le a e alofa faasoloatoa atu i isi tagata. O le a e avatu ni mea e te maua e faatino ai lou alofa mo tagata matitiva. A fia ai tagata e te fafaga, a fia inu e te faainu. Fai mai Iesu, auā na outou faia i se aupito itiiti o ou uso nei, o au lava lea ua outou faia. Faapena ona tatou faia le galuega a le Atua. E le faia i se loto ita, e le faia i se lima mau, ae fai lou alofa ma foai atu. E sili ona manuia le tagata e foa nai le na te talia. Atonu ae manuia le tagata lea lana talia ona o lau mea la e foai ai. Ae sili ona faamanuia le Atua iā oe, leaga o le foai o le uiga o le Atua. Ia afio mai o ia maua i tatou, o lo tatou ola pea o se aiga e faalogo ma usiusitai, e alolofa ma faia le mea e finagalo ai le Atua. Ua lata mai le iuga. Ua lata mai. E le o moe le fili. La e lava e taumafai le fili e uunai. Ia, o fea ni mea ua tauanau tagata e totogi ae fai tua? Amen. Fai mai e o atu e fai tui ae aumai tupe e utu ai taavale. Leai se mea faapena pe afai tuu pea le tagata ia faatuatua i le Atua. Aua te ma. A ua fai sou tui i lou lava loto lelei. Ae afai lava ua e faatuatua e le fai sou tui, faatele lou loto o la e aumai le Atua ia oe. Ae faatuatua lou loto i le Atua. Faatuatua pea lou loto i le Atua. Ua tatou oo i le taimi faalavelave i tagata tauveli. Fai tala le lelei, fai tala taufaasese, fai tala faavaivai. Aleluia, ia tele lou loto i luma o le Atua. E le alu atu le faifeau e faatele pe alu atu le aoao po o ai a, pe alu atu le failauga e faatele. Leai, e alofa lava oe ia oe, osi lua mafutaga ma le Atua. Na e iloa lea, e te le vaai i le Atua, ae te lagona lava le Atua i aso uma o lou olaga. E i ai lava le Atua i mea uma e te i ai. E fesoasoani ia te oe ia e le popole, ia e le fefe, ia e le atuatuvale. Le lagi ua saunia e le Atua mo tatou, tatou te nonofo ai ma le Atua e faavavau. Auā ua uma ona totogi e Iesu le tau mo tatou uma lava, ina ia tatou oo atu i ai ma fai mo tatou le ola e faavavau saunia e le Atua mo tatou. Mo tagata uma, ae afai e te le i talia le faautaga a le Atua, e te le oo la i ai i le ola lea, e le maua e oe. E faamanuia le Atua i lou loto, fesoasoani i lou mafaufau. Atonu o se fafagu foi, po o la e lava e te faapaiē, faapalapala, paiē tatalo. Atonu e toe lu'i ai lou loto, toatuli ma tatalo, se mea faigofie, faigata ia faatino e le tagata. Ona o la e taumafai foi Satani e tāupe ia oe. Amene. Ia aua ne i e faia, leaga e te manuia ai. Ae a e alu i le Atua, e fiu Satani e toe lue oe, ua mau lou loto. Manaia upu a Paulo, te iloa, te iloa na matamata Paulo i taaloga. Fai mai lea o Paulo, o i latou o e faia mea faapena, e fai ina ia maua e latou taui e pala. Kolegi tamomoe tagata uma, a, le lalolagi e toatasi lava le mua. Ae fai mai la Paulo, e manao ia tatou oo uma i tino. Mai la Paulo, o au, e le faapea ona ou ona ou momoe e le faaletonu. E le faapea foi ona ou tui pei o se tui matagi. Ae ua masau lava le tui ae le lavea lona paga, a, e alu i luga i le ea. Ae o le tala manaia a Paulo la e sau ai, ou te faatoilalo i lou tino ma ou fai ma pologa, ina ne i iu ina le faamaoni au, o au sa taulai atu i isi tagata. Tago e faapologa lou tino. Tago e faapologa lua ese, na e te lua tau lava ma lou tino. Amene. A, o manaoga o le tino, o mea e manao i ai le tino, la e taumafai e toso oe. Manaia ia o upu a lea tagata o Paulo, fai mai Paulo, o le i la le tino e loto i mea a le tino. O le tagata foi la i le agaga e loto i mea a le agaga. O le loto i la le tino o le malaia ma le oti. A le loto i la le agaga o le manuia ma le ola. Faamalosi, faamalosi. May we be a shining light to the nations.